ting simi angro jagari na haigado Thaichuk rok phalmase oron simi pura rokhlaima ang oroni Wansa rok ko oro bo rokhlaika ano offlet ni Wansa ba ano horo dabro godo oro club no sawi khanam simi jagari naidi simi hina ano oro khanam simi jagari ma pura rokhlai tong ben pura dabro buti angpro onek rekhani sang pura koine ne khai tong am pore adin horono oro pura ono Wansa rok haika ano ram rok kutumbu ram rok sampai oro ma Thaichuk rok phalmani Wansa dol phaijang ge gang ang kiru ang riang malik no kol khaigna hini sabaika ang apro ojan jagari khedo o dara Tiprasa tongge dara Wansa rok hinpai mas dara ti ongko Wansa rok hin do ro mo an manasi oro ken himangla hini dara Tiprasa tongge ja ado bajo ongge dara khaito sata sarigon thangbaika ang gangkai horkutu dino ang ko hornoita jora phalka o hornoita pa hinge ang aro manik kana kona phainani 10 tawa a obinogoro hor 10 tawa aro ongko obinogoro opurba dugan hi tongdo blatchan club aro ang ongko bike ongko even side ta bike even side tonda ano o dugan kinaro sabo bike ton ne angke bono bo ongko mutai ri tongdo gang ha bini ongko suri tongna hi tongo bo Hare Krishna hi tongna hanga gang nasina ja sabo nungkha ne duiba hoi ni nungkha gang bo suri tongna hi tong olga haimane bini kormachari haido arbo Tiprasa 3 jona bora haido a Tiprasa hai khanaga dara Tiprasa hai ano sagata malik no tonghe ana thama malik mogol kotoka naide hoi bitri dok ne amti khe nudo ngana ang saimak da bo to Wansa to anu buta punai gang malik no phacha kol khaika borok purak khaisige 3 jona borok purak khaisi haigado dugana hapka singaro 7 jona do Tiprasa aro Wansa masa sungna pura hini tongo emtong da burge te masa chena tha pura riu waisin buisin amte ni do ang pura sar sorry uncle sorry ang tini ketalche pulache oro bak tini toni jakha malik ang ko song saimia chere bor Tiprasa o Wansa Tiprasa tha pura riu buisin ara amte hin chai tong ara ko opurba dugani malik puro video khaija tong mobile do ang full video khaimale pura kiriwe ekdom dom kiru su angge last to khainem buka ang video to heka 21 taring kaka oro khaika oron simi bui jagari na hine ang oron ko khali ata ang ose hine oro likha oron simi joton line sim joton si jaga hine bui oro i oro likha oron boy i o mukhideng phalnai bori na ha tong ang ta bon na samia o muhem phalnai boban oi oro jagari mangla hine te o kinaro thaka i o bike ongko kesak tong manjaga o kinaro hi o duita su si tonan do o duita su jaga jingon chachi monang kolo khais tong asu basu jaga tona se oro tonme hin chau do rkhlaina even kinaro thaka ngi kinaro i oro Wansa chadi dio atui tonya de o ge kisa simu kaisa ang duita si bero do duita kha saga ang chata oro bero oro na di bongni Wansa bong na Tiprasa no rkhlai si Wansa boro no jagari ui oro sati humja oro uklop busango nainai di uklop busang boni Wansa borong ka jaga ongko mukhideng phali ni jagari oro thuruksa robo ko Wansa robo bere ko oro kormachari ansa cherai anslai an soman rokse bui klam ni borok ang nungbai masa bong busang sa ano da borok amte hinu ano klam borok side laka oro ke bere khlai mangla oro no ma tong nai ke bere mangla side e klam boro yang haibeka mani boro ang yang ko obinogor bo thamani a obinogor bo klam boro Wansa mangsi hine oma oro okono sakang ga Wansa no support thene Tiprasa support khaigla hine ang mano hai sabeka ma ang media o thangna hindi media ang robaro thana nai ka robaro ko media off hini sawe ang robaro time malia ang bo dabo college ni student ang college ni ongko rang rime angse ang tabo mo kormachari 15000 khai ano khai tongo phung ang 5:30 ta nismi hor 9 ta jora rok tongo kai phung ang mai rok si masaya oni 20 ma sai tong tabo on sing rikhlama kaisa pura 25 26 keji mono apro 7 8 ta kere tongdo amti 7 3 ke 3 ta mal paijang tihamti mang 20 ma sajak ang onek rikhlaika tini bortesa aron se jaga oi oro jaga tongmangla klami borong nungna khai nungdi ne Wansa ro si dagi tongo iko aro bai tongo ba bai no ber khlaija bai pusu dukhan angja bini pura mukhideng gila bono pura rkhlai amte khai tong a bai no se rkhlai bai pura dukhan pa sing Tiprasa ante i aro Tiprasa 20-30 jona borok bazaro ambon saka manai first time in the non first time history ang 20 khaka Tiprasa no bai ang phakika borong no saka a ta kiridi borok jono kirija Wansa mang no sikirja masa no sikirja ang bon saka ta kiridi ne ang bon saka ang oro fight khana no bongni haya mo bongni jaga Tiprasa ni house sing Tiprasa sing tang business Wansa business khaimano Tiprasa tang business khaimia Tiprasa ni hable Tiprasa business khaimano bobo samung khaimano Wansa simi khaimia thamcha rila 50-50 ang joto Wansa no ba hamya Wansa 80%
hamia hangka 20% kaham tongo ang joto non hamia Tiprasa bo 80% kaham ka 20% hamia tongo amde ta sung mili lai me unity ingmen bai sung tabo aro 20 jona 30 jona bor kirit lai ja ang saka oi bai non ta kirit nong house olkhai bor hambai hin chapa ga apro ang fight ke Tiprasa rong bagai apro pa munai nung oro tongmang bagai bela hambai sungka daily sir khlai jago ang adino first time 20 tariko ang 20 tariko ano khlai jang mani aro ang pura apro fight ke ani WhatsApp group paran borok jotong saimaka paran borok dasaka munai sing haina de nangno hinsaka ang saka dara ang kolom bai fight kena ang wisdom knowledge bai fight kena amte borok nono yakti saya ang lekha pora borok khaijak ang tabo ain bai fight kena ang saka amte bulaina tokna ya ang ain tongka ain bai fight kena jan ang fight khayo dara acha orok rekhanya ok dugan khanya rok to oro dugan khanya tongui ko aro thuja wansar mas dara ang tak khaya borok ono sawana ang bo haino ta kiri tong ang nungke boro ni mokita ba ang bung sanya bung ni mokita an bung sorab kotha budara ama deborma to baban be Chhattisgarh ni sing yang ko para brojo binodini puro tongo sorab garthakur ang ko BA political honors khai tongo Holy Cross college ang tabu ko ani college fee rime ang gise ang mano support khaine ni se ang ani college fee dinai ni ang tabu khajorok phali tong mabo iyo baino bo tar saimano baino bo kok thang saiman tabu sabre khlai ama Wansa rong no khayo aro tabu thang dara kok salemano hindi sa lagena